Kim Jong-un regala rifles y su hija dispara tras Congreso del partido. Kim Jong-un entregó rifles de francotirador a altos funcionarios tras el Congreso del partido gobernante. La entrega de armas fue parte de una celebración por el liderazgo de Kim durante el evento político. Medios estatales mostraron a la hija adolescente de Kim apuntando con un rifle en un campo de tiro. La presencia pública de la hija de Kim genera rumores sobre su posible papel futuro en el liderazgo. Síguenos para más noticias impactantes del mundo actual.